Şimdi onu sürpriz bir pasta hazırlayacağım. Çilek, pasta, peynirden cevizi, karamiyo, çikolata, çikolata bu da pasta sisi. Arkadaşlar bugün Yasemin Livan'ın babasının doğum günü. Biz Yasemin Livan'ın babası için bir pasta yaptık. Ama en eğlenceli kısmı Yasemin Livan'a bıraktık pastamızı. Yasemin Livan süsleyecek. Önce çilek. Hadi bakalım Yasemin Livan. Çok merak ediyorum nasıl süsleyeceğini. Çilek. Ah yedi. Çok mu seviyorsun çileği? Tamam ama hepsini yeme, birazını da pastaya ayır. İyi, hadi bakalım. Harika. Biraz daha ortalara doğru koyarsan daha iyi olur. Kenarlardan düşebilir. Bak, harika. Yaptım. Evet. O ne? Çikolata. Çikolata, evet. Çikolata. Çok güzel oluyor bence. Çok iyi gidiyor. Şimdi bu çikolatayı ev gibi yapıyorum ben. Hadi bakalım. Şimdi pasta süsleyelim. Tamam. Dört el. Harika oldu. Hindistan cevizi. Hindistan cevizi, evet. Çileklerden devam et bence. Pastanın her yerinde çilek olsun. Çilek çok tatlıdır. Evet, çileği ben çok severim. Ben de çok severim. Biraz önce çok güldün ya. Evet. Komik oldu. Evet, komik oldun. Güldüm ben de. Ayakta mı yapacaksın? Evet. Peki. Böyle becerim. Hadi bakalım, böyle becer bu işi. Kat kat yaptım. Kat kat mı yaptın? En büyük çilek bu, baba çilek galiba. Baba çilek olabilir, evet. Şimdi bu çileği anne çilek olmalı. Bu da çocuk çilek olmalı. O da yavru çilek mi? Anne çilek, baba çilek ve yavru çilek. Anneler biraz böyle küçük olur. Evet, anneler genelde biraz babalardan küçük olur. Evet, babalar. Ama hepsini yan yana koyma. Oralara çikolata da koyarsın. Şöyle. Evet, biraz aralıklı diz. Çikolata da diz. Neyse, bir şey olmaz. Evet, ellerimizi yıkarız. Tamam. Tabii ki de istediğin yere koyabilirsin. Bu pastayı sen süslüyorsun. Evet. Oraya da. Hepsini oraya. Çileği de geldi. Olsun, bir şey olmaz. Evet, böyle olabilir. Bir de oraya koyacağım. Tamam. Dediğim gibi yapıyorum. Evet, dilediğin gibi yapabilirsin. Bugün pastanın süslemesi sana ait. Baban çok mutlu olacak senin süslediğin bu pastayı görünce. Evet. Ama sen yaptın sence. Ben de onu diyeceğim, ben yaptım diyeceğim. Evet, ben yaptım diyeceksin. Bir tane baban için iyi ki doğdun şarkısı söyle. İyi ki doğdun baba, iyi ki doğdun baba. Mutluyum ben, mutluyum ben. İyi ki doğdun baba. Ben o işte. Evet, o işte akşam gelecek ama videoyu izlediğinde mutlu olsun diye söylemiş olduk. Evet ya, ben yaptım bu pastayı. Evet, sen bu pastayı baban için yaptın. Hiç çilek kalmadı. Yaşasın, bütün çilekler bitti. Şimdi çikolataya karamiyo geldi. Karamiyoyu da seversin herhalde sen. Evet, çok severim. Şuraya karamiyo koyacağım. Tamam. Evet. Şimdi şöyle.
Evet, istediğin gibi yerleştirebilirsin hayatım. Evet, ben yerleştirmeyi biliyorum. Çok bastırma, kremamız bozulmasın. Onu da ye istersen. Evet. Seni yaramaz. O da metro, değil mi? Hı-hı. Babamızın en sevdiği çikolataları koyuyoruz pastamızın üstüne. Hı-hı. Ben metro yiyorum hep. Evet, sen de seviyorsun, baban da seviyor. Evet, sen de seviyor musun? Ben de seviyorum, evet. Civcivin C'si gibi oldu orası, doğru. Daha buraya doğru baksın. Güzel oldu mu? Tabii ki de sen yaparsın da güzel olmaz mı? Ama hepsini aynı yere koyma, her yere dağıt. Her yerde çikolata olsun, her yediğimizde çikolata gelsin ağzımıza. Yukarıda da boş yerler var, bak şu çilek ailesinin yanında. Yapıştırdın mı? Şımarık. Yan tarafa koydum. Evet. Çok komik. Artık ben komik bir insan oldum. Sen hep komiksin zaten. Bir de şakacıyım. Evet, bir de şakacısın. Babam da öyle şakacı. Evet, aynı babana çekmişsin. Baban da çok şakacı, sen de. Evet, burada bundan yoktu, buraya koydum. Çok güzel gözüküyor Yasemin Liva. Nasıl dayanacağız baban gelene kadar yemeden? Baban gelene kadar sabretmelisin. Sabretmeli miyim? Evet. Ama çok güzel gözüküyor. İstersen parça koparabilirsin videodan sonra. Yok, kopartmayalım bence. Babanı bekleyelim. Söyle bakalım kameraya bakarak. Tamam. Bitti mi pastamız şimdi? Hepsini bitirmek zorunda değilsin. Bence yeterli, kötü gözükmesin. Bir daha ekleyin bence. Tamam, hadi biraz daha ek. Arkadaşlar, Yasemin Liva babasının pastasının süslemesini bitirdi. Bence çok güzel yaptı bu işi. İyi ki doğdun babası. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdum.